Da ni wedi ffindio pasta hyll ar faes Eisteddfod yr Urdd. Iawn ge? Ia. A ferched, iawn? Da. Sut dath y set ar y cyfan? Dwi'n rili da. Ie? Dwi'n meddwl bod chi wedi gwneud cwpl o superfans newydd, de. Cwpl o bobl really impressed efo A chi. mae crowd Built Wells Massive. Anhygoel, ia. Da chi wedi chwarae Roy Welsh i roed? Na, dwi eisiau neud, ia. Iawn, dyna di'r nod o'n ta Roy Welsh i ce blwyddyn nesaf wan. A we. Ie, supportio Brifon neu rhywbeth. Gewn. Ie? Sbysio, ia. Stiwm yn mynd Oeddech chi'n rhoi oedd yn cystadlu Eisteddfod yr Urdd efo chi? Na. Ys di unwaith, do? Hwna nes i pan o'n i'n teo pedal oedd o. Do? Be o'ch ti'n neud? Canu. Canu? Sut dath chi? Iawn, si? Do? Sti ennill? Na. Pa bwynt? Côn yn ysgol bach yn ydyn. O ia? Ydych chi ennill? Na, fi yn tro. Ond o'n i'n cysyr yn rifol. Oedd o'n i'n ddinger. Cool. Be sy... Dych chi chwarae dipyn o'n dros yr ha? Oes, dipyn. Lot o gigs dy fyny? Gwneud gig yn blaenau efo Anwedig, a wedyn O ia. gig yn Castell Dre, Gwyl Arall, O a ia, ia. Eisteddfod Genedlaethol. Ia. Ie, mwy ddod, beidio. Be am cynnyrch newydd? Dych chi'n bod recordio rhywbeth? Da ni eisiau dechrau gordio, da ni angen tynnu bus allan rydw i. Cool, cool. Os o beth cwestiwn o ddiddordeb personol yn arbennig chi, os na rhywbeth i ddod gyn tri hwr doeth yn fian? Da ni gael yn neud album nesa hwnna ar y munud ryd. Ie. Ond be sy'n mynd i gael ei ryddhau di album techno ni, G-Muff. O, waw. Fydd o'n fatha... Da ni wedi bod yn dim ddod allan ys dechrau blwyddyn, ia. Ie, ie. Dwi'n gobeithio fydd allan yn y 2 wrs nesa. So trydydd project chi di hwnna? Ie. Bynnag sy'n galw fo. Ideal. Brilliant. Diolch yn fawr chi cadwch ni o lwp am bynnag sy'n digwydd de. Iawn. Oce, nice one. Nice one.
Gabriel Pauw.